Géra déntu di bo. Un di maioris txokis pa txeu genti dipôs ki es kumesa sigi Kristu é diskobri ki luta ka dizaparese imediatamenti. Txeu genti pensa ki dipôs di inkontra Jizus, tentason ta sumi. Pensamentus maus ta dizaparese, veljus ábitus ta móre lógu, vida spiritual ta torna fásil. Enton ora luta kontinua. Txeu genti ta dizanima. Algun ta pensa, Talvês nada ka mudou. Otus ta kumesa medu. Talvês N ka realmenti salvu. Talvês Deus dizistiu di mi. Má Bíblia ta mostra kuadru muitu más onéstu di kresimentu spiritual. Sigi Kristu ka elimina konflitu. Na verdadi, txeu bês el ta revela konflitu. Antis di dispertar spiritual, txeu genti ta vive sinplismenti ta sigi dezejus, inpulsus, orgulhu, prazeris, medu, distrasons. Ma ora Spiritu di Deus ta kumesa disperta alma, géra interior ta torna más visível. Bo ta kumesa sinti luta entri karni i spiritu, verdadi i mentira, velhu omen i nova vida, egu i rendeson, lus i skuridon. Es luta pode kansa txeu. Apóstolu Paulu mésmu pâpia klaramenti di es konflitu. Mésmu sendu kriston, el admitiu luta déntu di se própriu korason. Es onestidadi é inportanti, pamodi txeu genti pensa ki kriston maduru nunka ka luta. Má maturidadi ka é auzénsia di batalha. Txeu bês maturidadi é aprende kontinua anda ku Deus mésmu déntu di batalha. Es muda tudu. Existência di luta ka signifika automaticamente ausência di Deus. Na verdadi, txeu bês luta mesmu é prova ki dispertar já kumesou. Pesoa spiritualmenti mortu raramenti ta luta ku pekadu. Ma ora spiritu disperta konsiênsia, alma ta torna más sensível. Kuzas ki antis paresia normal, agora ta kria diskonfortu. Tentasons ki antis era natural, agora ta inkontra rezisténsia. Isu pode dizanima na kumesu, ma tanbe pode ser sinal ki korason sta muda. Mudjer na posu tanbe pasou pa revelason interior. Jesus revelou partis di se vida ki provavelmenti trazia dor, vergonha, konfuzon, sedi profundu, i mesmu asin, el ka bandonou-l. El guiou-l pa agua viva. Kristianismu ka ensina ki krenti torna perfeitu imediatamenti. El ensina ki transformason é prosesu, jornada, renovason kontinuo. Bíblia ta uza imajens sima kresimentu, poda, refinamentu, aprende i anda. Tudu isu inplika mininu ki ta prende anda ta kai txeu bês. Pai saudável ka bandona mininu kada vês ki el ta tropesa. El ajuda-l levanta otra bês. Mesma forma, pasiénsia di Deus ku kristons ki sta krese é muitu maior di ki txeu genti imajina. Isu ka signifika ki pekadu ki inporta. Pekadu inda fere alma, distrui relasionamentus, afasta korason di Deus. Ma salvason ka sta baziada na performance perfeitu di ser umanu. El sta baziada na obra terminadu di Kristu. Pamodi es vergonha pode torna perigozu spiritualmenti. Ten diferensa entri konvikson i kondenason. Konvikson ta fla, Volta pa Deus. Kondenason ta fla, Skonde di El. Un ta leva pa arrependimentu, otru ta leva pa dizisperu. I txeu kristons sofri en silensiu pamodi es interpreta kada luta sima prova ki Deus rejeitou-l. Ma Bíblia ta mostra repetidamenti pasiénsia di Deus ku jenti ki inda sta prende anda. Odja disípulus. Es andava literalmenti ku Jizus. Inda. Duvidava, tinha medu, entendia mal, lutava ku orgulhu, fujia na momentus difíseis. Pedru negou Jizus 3 vezes. I mesmu asin, Jizus restaurou-l. Isu ka diminui gravidadi di pekadu, isu engrandese grasa. Vida kriston ka ta sustenta pa perfeison umana. El ta sustenta pa dependénsia kontinu di Kristu. I txeu bês dependénsia ta krese justamenti através di frakeza. Pamodi orgulhu umanu naturalmenti ta buska autosufisiénsia, kontrolu, independénsia, glória própriu. Ma vida spiritual ta krexe através di dependénsia. Jezus fla, Sen mi, nhos ka pode faze nada. Na kumesu es pode parese ofensivu pa orgulhu, ma eventualmenti el torna libertador. Pamodi vida kriston nunka foi dezenhadu pa ser sustentadu só pa forsa umana. Spiritu di Deus ta faze dentu di pesoa kuse ki sinplis forsa di vontadi nunka konsegi transforma konpletamenti. I es prosesu é lentu, asbês dolorozamenti lentu. Ainda ta ten tentasons, ansiedadi, medu, dezânimu, sekura spiritual. Asbês velhus padrons ta volta aparese. Asbês bo ta fika desepsionadu ku bo própriu. Nes momentus, un di maioris armas di inimigu é izolamentu i dizesperu. Vós ta kumesa susura, Bo odja? Nada ka mudou. Deus já kansou di bo. Ka ten sentidu kontinua. Ma Evanjelhu ta konta otra istória. Kristu já konhesia frakeza di umanidadi antis di krus. El ka foi pa krus pamodi umanidadi era forti. El foi pamodi umanidadi ka konsigia salva se própriu. Pamodi es grasa é tãu inportanti. Grasa ka é lisensa pa vive kualker manera. Grasa é mizerikórdia imeresidu di Deus sustentandu nos inkuantu El ta transforma nos. I es kria umildadi. Pamodi ningen ka ta fika na prezensa di Deus gabandu se perfeison. Tudu mundu ta fika pela mizerikórdia. I stranhamenti, txeu genti ta inkontra Kristu más profundamenti justamenti na momentus di frakeza. Paulu oviu Sinhor fla, Nha grasa basta pa bo, nha poder ta aperfeisoa na frakeza. Ki reinu stranhu! Mundu glorifika forsa, Kristu ensina dependénsia. Mundu ta skonde frakeza, Kristu ta inkontra genti exatamenti li. Isu ka signifika ki kriston ta selebra falhansu. Signifika ki falhansu ka meste torna final. Vida kriston ka é nunka mais tropesa. É aprende volta pa Kristu repetidamenti, aprende permanese, aprende konfia, aprende anda ku kenha ki ta da água viva. I talves, es é un di lisons mas importantis pa novu krentis. Luta ka signifika automatikamenti ki Kristu largou bo. Txeu bes luta mesmu é parti di aprendi sigura El mas fundu.